Guys, lang hi a views ahoi jin. Lang hin neokhat YouTuber ho jong ana um uvin na, kipa umin. Mai le Len Kipgen na. Ghost hunting bol ji pa chun. Ma ko Elgo tai. Elgo Len na. Elgo. Hello, welcome back, viewers ho jouse. Tukah la video kan sem hon louna phat sot pi na che tai na. Tunin avel in video in sem kit thei tauvin. Tuni kho hi video kan bol nei Sunday hi na. Tuni hin vlog khat na sem utin. Tuni hi keiho jong family outing ti diu ham na. Keiho family jong hi Geljang Resort na dinga hi ka ga che got u hin na, kihui lha ti jong utin chule. Advertise khat chomcha kan bol nom in la screen a kan koi ti hin na. Chulai a na ga mu diu hin, Shop Wanted for Cafe Restaurant kiti na, na ga mu diu hin hiche hi Tuibong Peace Ground a pat Samaritan kikah chan kho jeng ding na, hiche kah a ho, koi tabang building joh nom ti le kilom in hiche a kisun nong ga sim leu chun het thei jeng diu hin na, Peace Ground to Samaritan kikah na, lai kikah hi building joh nom um le, mo hin cafe restaurant a dinga ngaichat na le kilom in na, hiche neokhat advertise kan bol hin, koi tabang building joh nom ti jong utin na, tabang min adei dungjuia pe nom um le, contact number jong kan pe din, hiche a hin na kihetto thei u hi ti chu advertise neokhat kan bol hin tin na, ipi le tua hi lampia ka ga um u tai na, Geljang Resort lampia ka ga um u hin, video ban ban a kan sem diu hin tin, tuni ka jinu le ka chapa jong ka ga puidoh ahi o. Ale guys, che phei u te na. Wo, nom e, nom e. Tuni ni jong adap in na. Tua hi lampi ka jot pen u hi o. Tai khat vei vei le, i ji i cha to na. Thei nom nom a ga va de he. Tuni a hi video selfie jong atha na kan man u hi o, khat vei a video kan sem a kan cho chu na. Ka man u hi, tua hi Geljang Resort lhun diu tai. Lampi ga lut na hi o. Ka phu lou chu, chu chu kan phu jeng e. Tuhin mun ga lhung hon tai o. Van jong lip deh jeng e. Lai jong hi ana chim hin tua ana thah sem kit tauve na. Mi jong atam in. Mang kho le buhna kitol na, buhna tou de ho hi. Tua ho kho. Ahi. Jinu le ka chapa. Sem, ka chapa hung gari ai po, po, po le, imu le, le. Ka va le, le, te chom. Nom chom a tuni chu ka va hi. Lai waiting shed. Eh, lang, lang, lang. Eh, tulai ka chapa hung dam kang ti le le. Nang chet chu jeng ni dang banga lip jou talou o. Lang hin chomkhat gava le le veng na. Ka chapa tulai nisa hu vei a mai hong hi san hian hun jeng ipi ti tam. Lai kho le restaurant hi a. Nisa lip thet jeng e tuni vang chu. Amun ho na kiha khel lheh te masanga lai vel lah jong hi. Meipum kap no them hi a tua hi. Hitalou pi hi. Bag po toh. Vlogger mong mong ho. Kholjin ho akibang jeng e tuni chu. Okay. Guys, lang hi a views ahoi jin. Lang hin neokhat YouTuber ho jong ana um uvin na, kipa umin. Mai le Len Kipgen na. Ghost Ghost hunting bol ji pa chun. La, ma ko Elgo tai. Elgo Len na. Elgo Len. Elgo Len hi in na. Loi ho ta nung ven. Loi te ho la. Loi te hi chu jong, ama hi YouTubers kani. The Wikipedia la. Salesman. Tulai loi pa Elgo Len na na, chama cha la chu. Tulai le ma Len Kipgen hin. Views. Ai ya. Nang video hung ti sa ko kipa ni. Tuni chu kei jong, ni pita 9 days lang te video kan sem lou na na. Tuni chu kong va don video kan sem mai mai hi. Ile lim kong kikap deu tai tua. Sem. Va le le veng e guys chomkhat. Chomin. Vah le le ding, vah khop teng tou ding. As tuni vang chu lip set jeng e ni. Chapa jong lip but talou ho. Chulai hi chapang ho kichepna na. Play Zone Geljang Resort na. Lai hi chapang ho kichepna hi a. An mo lai. Meithal kapna jong amen na. Lai hi, Misao family te a vet kol na chu lo ni a. Chuang Facebook a pat ka ga kihe ji leu na. Sei dan hi. Na kai lo, na kai lo. Te chu chapang naosen ga chepna thei behseh a um hi na. Ga mo ka ga gal ve na hi a. Air gun ima kap ji te a. Ai, meithal ima kap na hi a. Hello, tu bye, hello. Guys, tua hi chulai tui panga hi na. Ka ga mu hi, jong ha na kisem hoi dom te. Tui hung tam tah tah le lai dung hung tui um doh jeng je hi a. Sem. Sem, tuni hi anu jong hin. Von thah kivon hi. Sem. Pei nang chit chit jeng ka chapa jeng. Na. Madam kang til hi na hi nang chit chit jeng yo. Tuni ma ha van lip lai jeng boi dan. Light bulb hi. Ga ve mong mong te mun lai hi. Nom e. Nga gollhang ni kitung anin na. Tijat jat um bou ve. Jong neo khat na kisem thah dan hi. Ma khu, sisem te nu cha min. Tuni van lip lha jeng. Keima video result hoi be lou. Ang, ya ko boat khat me anoi lang koi le Green Hills kit hi na. Guys, lai hi bu a hi chomkhat ka tou hi. Ka va le le jeng o. Kyo. Tuni vang chu Geljang Resort chu va ta ba ka va jeng hi o. Lai bu a hi ka chapa ang khop ta ka kicholpi hon hi. Nomsa dan dan hi. Pau pau jeng ta hi na boy. Nui ta. Mai pau ta pau ta. Brrr, tu lai kite. Brrr, wat kite. Brrr, te te kit lai tu wa. Nomsa e ka chapa jong na. Tua chu ka va le le uvin. Tua hi an nehna kan nei diu tai yo. Cha an kan neh diu. Me hi le vohsa le toithu hi in na. Tua an nehna kan nei diu. Kan neh jou leu in lang che phat na hung hi tai na, pung jong hi pung 5 mai mai tai yo. Lamka jong sao tho in kolbu jong kan kipoh ve ga ve ven kolbu. Kolbu hi pai gup ham an poh ve a. Bu ta va kime le kiva set tai a. Molbu chu tah tu tu. Guys, an neh na phat o. Toro lo to, toro lo to. Lai jong hi guys, a view chu hoi in na. Tuni ni alip se su jeng e na. La lim kila loi amin. La bu na to ho hung lhung chan ve o. Lang hi swimming pool a hung kachu thet jeng ve. Tuni nisa kimu lou e na hi van thim thim jeng ahi o. Video result hi hoi be lou ahi. A ho, nunga ho lim kila ve. Ki phone hi hoi be lou ahi na. iPhone hen lang ga kijum le hoi ti hi a. Guys, ipi hile, an ima chu kan ne jou tauvin na. Nilhah lang jong nisa jong lhum deh deh tai na. Chena hi, tua hi, khatvei dinga video jong hi chaina hung hi tan na. Vlog tuni Geljang Resort vlog kan sem u na. Ka neh nau hen lang, ka vah nau hen lang, ipi ipi jong le video kan sem u, chan chu nahi sah diu tai o. Bonchauvin viewers ho, like nabol un lang, subscribe jong nabol uvo. Bye.